ngazi noba ukhona nonomxelela uba ukhona nomahluko phakathi kweyamyam ne-black cat. Hey, kwaphanze kwafa indoda ke madoda before kusithiwa i-peanut butter yam. Uthina ngona bakom. Khoyicacise tata, khoyicacise kanjani? Cacise mani ke ndiyibalise. Ndikhumbula ndihlala nenye indoda endandirenta nayo i-room. So le ndoda lena but mandingathi sasirenta i-room, sasirenta indlu eyi-1 but ke sohlukene ngokwe-room, uyayibona. Okay. Yes. So ke ngokwenzekayo le ndoda lena yayingixelela ke sithi ikhona indawo esebenza kuye kuthiwa kwaBhatha. Okay. Nje buyibona i-peanut butter yo. Kwakusathiwa xa ibizwa kuqala yi-butter. Yes. Okay. So ke ngokwinto eyenzekayo nomjidalona andibalisele man athi yazi kwenzekani man pha esipaneni man andonwabanga. Buze mna like kwenzeka ntoni awunobanga kwenzeka ntoni. Athi hey ndithi nisahleli man phana sathi ndiyasebenza pha kwaBhatha. Kuvele kufika ezinye ikati pha ezimnyama phana zifike zithi yam xa sifuna ntoni. So ezakati eziyam mna beningazi understand uba sithetha ukuthini xa sithi yam but ndabona uba zijonge oladaka lipha enhla. Ndibuze mna lolupho lodaka uthi oluyi-peanut butter kaloku yisazi i-peanut butter uba yi-butter okanye ludzaka lubanzayo. Okay. Dzaka lubanzayo. Hayi ke nyhani ke le ndoda lene ndiyabuza ke ngokwenzeke ntoni wena uba uthi phantse wafa njengoba ubuye sowunemikrwelo nje ubukhangele kunzulu lo mlando. Ithi le ndoda lena kum hey mfundini sithe zindibethela ngebody language manje sithi yam ithi hayi ndabona zabona uba hayi ndi-understand language zantsibela zandikrwemba. Ithi kulapho ndabona khona uba no nantsi le yam sayitya ngekani uthi andazibetha ngoba zibetha ngoku kufuneka ziphekuze uthi ku-day 2 yo ndiphindile futhi ndaya khona uthi ziphindile futhi zangena zathi yam uthi hayi ndabe sendizibona zifuna ukudisha aphelwa le yam wayebele kuyikrwemba yena. So ke ngoku ndithi ke mna ngozoyazi into uba yam uthi kuthiwa ibhatha kaloku ibizwa ngoko but ukuze kuthiwe yam ezakati ngoba zazifika zizi-black cat. Ukuze kuthiwe yi-black cat yizikati ezimnyama yi-black cat ayunzulu lo mlando hayi yam no man masibize ngeyam madoda kanti isuka lapho loo nto sengekho wrong naxa sibiza nge-black cat. Kutsho ukuthi ndim ndodwa longazinto so ndiyaqala nam hayi zisukela phaa isaza ngoba i-peanut butter kudala ludzaka lubanzayo okanye yibhatha. So la ndoda liyana siyasebenza phaa ndatsho nam ndayiphiceba ndathi ndoda hayi ndibhala amanotsi wenza sure uba uyaziphakela ezagadi phakula. Hayi ndithathile kusho ukuthi ziyalithanda ulidzaka lubanzayo. Hayi ungasebenza hayi sithi ndaziphakela hayi ngeke abe sakuva konke kuqondile ngoku ndonwabile emsebenzini. Isuke lapho kanyam zezakati uyilaka ubona ivile ngamlando kodwa kwabona uba mazishuke noshuto into nayo ayithwalini ikati umlando indala kuzo zonke yayikati yayile indala kuzo zonke. Yiyo ndivele inye pha ndingathi ke umhlamba okanye ngubhose izoyisa zonke kodwa sabona uba ine-enga kakhulu le ikati akushutwe yona le. Yatsho nami ndabe ngifuni ngihaluke ndoyibona lokho ndathi ngizoyibona nami inkulu nyana ungayiboni ngathi nenhloko encinci pha kwibhatha hayi black cat peanut butter ungayiboni ngathi nenhloko encinci pha inkulu inhloko yalakati wabuye nemikrwelo lamfulo ayikapheli kahle kunana. So kwakuthiwa ngubani igama le ndoda? Igama lakhe kwakuthiwa nguPeter. Peter yaphansi yayiPeter Bhatha zakwayana. Hayi siyakubulela Khalid uyicebisele ndoda uba iziphi udzako lubanzako. Hey